sotsiaal- olekandest. Tugiisikuid vahendav inimene rääkis mulle, et mul on õigus iga päev võtta oma konto pealt välja 10 eurot. Nüüd ma siis lähen ja kontrollin selle fakti järgi. Kas see on tõsi või tõmmatakse mul lihtsalt nahka üle kõrvade? Tema seletas seda nii, et ma võin igaks elujuhtumiks raha koguda 10 euro kaupa iga päev oma konto pealt. Eks me nüüd vaatame, mis endaga kaasa toob. Iga päev 10 eurot üks kõik, mille ostmiseks on need siis kummikud või kompassid või üks kõik, mis asjad. Või toit või mis iganes pidi olema nagu selle sees. Eks siis nüüd tuleb välja, kas on või ei ole. Näeme automaadi juures. Oleme nüüd automaadi juures ja paneme kaardi automaati. Ja suoraha ongi käes. Ja sellega on siis automaati juures täna käidud. See mõndab jutt vastas tõele. Ja rohkemat polegi midagi vaja teha. Nüüd lähen ma Harkujärve äärde oma laeva vaatama. Ehk teen isegi ühe väikse sõidu, kuigi ta vajab tegelikult remonti. Tal on vesirattad uuesti laiali lagunenud. Neid peab jälle hakkama putitama. Oh, seda muret ja vaeva, aga see tasub ennast ära.